Akudo ya taupeza ntima ine ndabwera kwa inu tu kukulemekezani. Sinabwera kwa inu, right? Sinabwera kwa inu mokunyozani. So oh, manena kuti amene amakutukana ni okha. No, ndikuyimbana ngati mtsogoleri tu musapapye mtima. Mesa ndinu mtsogoleri. Mesa ndinu mtsogoleri. Inuyo ndikuti mesa ndinu atsogoleri, mesa ndinu atsogoleri. You must be very stupid. Don't call me when you don't have very stupid, okay? Ansonda mukankho ndi brother sa inu mungane kuti manyala nsitidi iwe ungafa ndine ensonda iwe undichani iwe undichani iwe chibelonga ndiuze kuti manyala nsitidi ndine brother sa amene makutukana ucha kumene ndine brother sa amene makutukana ucha ndine amene atuza kuti ndakutukana ucha iwe ungafa ndiye newe iwe ungafanane ndiye undichani iweyo ngakhala uli unakhala mu MCP iwe undichani iwe undichani galu wacha bejabe undichani iwe uli ndichani iwe usotukana anthu zawapyeza anthu iwe undichani iwe galu wacha bejabe ngati iwe galu wacha bejabe ununga kunkhwapa ngati undichani iwe undichani iwe zawapyeza anthu iwe anthu amanyala nzitini iwe ndiye tingafanana iwe ndiye tingafanana amanyala nzitini umanyala chani undichani iwe uli ndichani galu wacha bejabe oja ndrama za mphawi misonkho ya mphawi uchisimunga wa munthu ngati chabe iwe umaona ngati iwe ndikhoza kulemba ntchito ine ndi uzafusa anthu kuti ndine ndani galu wacha bejabe ngati iwe kumango yankhula ine ndimakhala konkoti ine kodi ine ndimakhala kuti ine uzafusa achita uzafusa nduna zinzako uzifusa nduna zinzako zokuti salo ndi ndani mango yankhula za uchisiru basi kungokhuta mawoko kumatukana anthu matemo asachitike pa 80 MCP ndi convention. What kind of convention? Demon you munthu woyipa chisiru cha chabechabe iwe ndi galu wa chabechabe. Haya anthu aku South Africa mmanyala nzitini iwe umanyala nchani iwe ngakhale gamo temende mayenda ungayigule iwe gamo temende ungayigule ndikufusa so then this for galu wa chabechabe ndiweyo iwe ngakhale gamo temende ungayigule chisiru cha chabechabe iwe wakhala nduna iwe nduna ndabe iwe sungafane ndine uziba ndrama za MCP zo uzija ndrama zo uzije za magazi uzija kwa mantu sungafane ndiwe galu wa chabechabe chisiru cha chabechabe iwe ine matemo osachitika matemo pa 80 ayi musiba ndi convention. What kind of convention? Umuze ndi chakola wako kuti onunga kunkhwapa ine sinima opa ise umuze chakola kuti onunga kunkhwapa chakola wakoyo kutukana kuti chani iwe munthu okuba kuntukana ndi chimo iwe okuba kuntukana ndi chimo iwe chakola mena akubela ungasamale chakwela mena akubela chakwela kubela anthu kupha vice president chakwela iwe ungamusupport iwe ndiwe ndani wegalu wacha bejabe iwe munthu omwarira kale wokufaifa iwe uja mayala vi wokufa kale galu wacha bejabe iwe funa anthu wapasa machimo basi iwe ungafanya ndine iwe mandiziwa bwino iwe umaona nga South Africa ndo samagona ndagalu unamva ndani ndamagona ndagalu South Africa ndiye kugona ndagalu ndikuja ndrama za mphawi kumabu misonkho chabwe ndicha ndiye uchisiru umenewo kusiya kugwira ntchito wankulu ngati mana miza wachalichi ine wankulu wampingo iwe kumanya ndrama za mphawi ambaye imene akuvutika kuchipatala kusoma mankhwala iwe kapa wachabechabe iwe ase nsakunamize iyo ndo wabwa iwe ndame wankha audio ine ndakuuza ndo wabwanji munthu woyipa chimunthu chisiru chabechabe ngati iwe munthu wankulu wopanda manyazi bulutu ndimayimba kuti udziwe kuti ife sovutika ngati inuyo musaone ngati ukhala South Africa ndife ovutika ngati inuyo inu maja za mphawi ife tili ma business amene timapanga wamvete usachira ndani iwe sumandidziwa uzifusa achikaje na chimwendo pandawo umfusa chimwendo ukamfusa chimwendo kuti salo ndi ndani umfone chimwendoyo umuimbire chimwendoyo wamva umuimbire chimwendo panopo ndikupasa chance ndikupasa umuimbire chimwendo kuti chisalo ndi ndani iwe ungandiuza kuti umandidziwa iwe ndi ndani iwe chani galu wacha bejabe iwe ndamene samakudziwa mesa iwe ndamene samakudziwa iwe osandidziwa ine iwe osandidziwa iwe ukutani
ufuna kutafuziwe kukulipo ndani iwe nanga subadi ziwa ndio weka afusa amalai pena pale posto kuti salo ndi ndani azakuuza munthu wamkulukulu upanda manyazi chisiru chachabe ngatiyo iwe mmene wakuliramo kumati wamkulu wa abusa ogona chani tabwereza mauwo ogona chani koma iwe ukaseta iwe uzikaseta ukapita ku toilet uzikaseta aise iwe usamaya ikamati malai fest kupanga mademo usamaya nkwe za chibwana wamveti tikupanga mademo pa 8 aise pa 8 tikupanga mademo ufune usafune wamveti ine ndine salo aise ndakuuza kale iwe pa kufuna usafuna mademo ndikupanga akakupasa ndalama zo kuti mademo ulephelesi zitheka mademo ndikupanga aise kusasafrika kuti no mademo ndimafika atu ine taise ndimakwaya ndege ine ndimakwaya ndege zindama za mphawi ndikuuze aise ine ndimakwaya ndege panopo kudwa tikiti osati ndama za misonkho ya mphawi aise kutani kubwela munthu kuti mafika mwezi uli wonse kodi iwe umaona ngati ine mphawi ngati iwe umatani ine ndimakwaya chito kwa zungu iwe ndimakwaya chito kwa zungu iwe umuimbe chithola kuti kodi chithola magali moto atatu anagulisa ndani umfuse chithola wakoyo chitholayo umfuse umuimbe chithola kuti gali moto za ana ake anagulisa ndani iwe chabe galo iwe amwe munthu wamkulukulu ngati iwe manyasi ulibe basi MCP uzidya ndalama za mphawi misozi basi kape wachabe iwe chisiru chabe demon you usazambire so iwe kuyankhula za chibwana tikuuza osamayankha za chibwana nyamata zaka zino osafana ndio uthawe pa phone ipo uthawe kumene osamayankha usamona ndi ku South Africa ntose timagona agalu ndiponso kuno kuliba amene amagona agalu kulasa kudabiza kuyambira leo usamayankha za uchisiru aise sikwathawa pamene popo usamayankha za uchisiru malai first mademo tikupanga iwe zoti zena kuti anthu agona nsitini anthu ku South Africa agona agalu akambo yako ukuthawa chani pamene popo nanga ndimafuna ndikuyimbire face to face kuti anthu adziwe ulonga ndiuze kuti ine amna kuntukana ina ogona nsitini uzafusa china chimwendo waise uzafuse nkhala china chitwa uzafusa namba za ine ali nazo wamva ise ulonga ndiuze kuti ine mwakuti wendani wewe kapa chabe don't try again kupanga zimene zozo iwe amalai usamatenga ta zibambo wako wamva ite usatenga amalai ngata zibambo wako iwe zona amalai ungatenga ta zibambo wako ukanize matema sapakike convention MCP yokununga uzira muuza chakula wako yokuti ife sitima opa ise ife ndi ana opya ise wamva ise sitima opa ife tipangoyima direct sazambire somanya amene sazabange somanya amene ndakuuza ise don't try again osabanga somanya amene line yachani galwa chabe unathawa iweyo ndikufuna kumene osamathawa kumabwela pano ukamuzi chakula wako utazi kaseta wamva iwe ndi mwana kwambiri ukuchepa uziye nkhula maudi wewe utazi kupasa ndalama aise ife sinimadya ife timabwera daily ndiponso tilizochita aise uzafusa anthu wamva ise uzafusa anthu aise munthu anakuthamangisa ku DPP ukuthamangisa pano kuyankhulira ngati spokesperson no MCP kapa wachabe mbuze chabe iwe osangofa bwanji we ase osangofa bwanji ungofa basi aise usabadi pa ndi anthu dziko ili aise MCP singalamulireso MCP singalamulireso aise ufuna osafuna aise mara auchena mwamupauja chili mwamupauja umuze chakula wako chili mwamupauja aise magaza achili maja akuvutisani simungalamulireso MCP kufuna osafuna tukuzana zimene zozo live imeneyo ndiponso audio uyipange untumizire chakula gawokoyo mbuzi yako uyitumizire inaise sinimaopa aise munthu oyipa ngati iwe satana kumana mizira chalichi iwe munthu wabwinobwino ungathamangire kusiya zinthu ichitukuko ndikayimira UMP wangakuvozera ndani gawo chabe iwe mbuzi yachabe munthu onunga kunkhwapa ngati onunga sete ngati iwe damn it inde yandipoteka kumene ndimayankhulira amphawi yandipoteka kumene aise yandipoteka kumene usamagarizo singa kuyankha ife ana ang'ono unkapanga katikati nthawi yakamuzwa aise panopo sungapange manya amene wamva ise osamapanga zimene zozo aise yandipoteka kumene kapanda kuyimbira ndakuyimbira kuti ndikufuse kuti manya amene umayankhula osamayankhula iwe ndi chisiru chabe mbuzi mwana wa mbuzi iwe mwana wa hule wamva ise ndikuuza osamapanga chibala chimene chocho wandivesete yetu ine size yako yakupweteka ine size yako mpanga iwe kaya size ine sindimadya tu ndalama za mphawi
kuseka zimene zimunthu wankulu ngati iwe opanda manyazi. Taona ni mano kunja ngati chisiru ngati nkhumba. Sitikusiyani tikufinyani aye musipi tikufinyani. Ndiponso kufuna osafuna. Kufuna osa musipi sikulowa so mboma ise. Male muchilimo chanakolo wasani mboma panopo ndiye wamwalira. Ndiye ndikuuza kuti mufuna musafune. Ndiponso watch my words. Muzandifonele phone 2025. Umamba nkondo ule suimaliza. Nkondo yake iti. Nkondo yake iti. Nkondo yake iti. Ino kumeneko. Kuti. Ino kumeneko mzungu kona ndagala sungo. Amako ndaba mbako na mina magona ndagalo. If I said ndizochita. Iwe amene kuja ndrama za mphawi ndi amene umagona ndagalo. Iwe zoona munthu anthu amene akuvutikira kuchimizi kusowa mankhwala mzipatala. Iwe kumasekelera kuja ndrama za mphawi ukuti munthu wachalichi. Atokane ndani. Koma iki ndi chisiru guys yet. Tamvera kuseka munthu wankulu ngati. Basi mwemwe kuliramo basi umangoseka chonchi. Tayankhulani zomveka chisiru inansonda tayankhulani zomveka. Sikumwalira kumeneko. Galo wachabechabe gwapa wachabechabe iyo. Sikumwalira kumeneko. Unazunguka gala masula. Gala masula kita ngokuli chika mwini. Ndiye wamfa kusafura kuli agalo. Kusafura kuli agalo. Iwe kusafura koma kuziwa. Umakuziwa South Africa iwe. Kuli agalo South Africa kuno. Odipa kuma wetantu. Umangomva ku South Africa koma munapita ku South Africa ko. Koma akulu mphawiwu. Munthu wankulu ngati iwe zona kumaja ndrama ya mphawi. Chani? Tayankhula zomveka iwe. Chani? Njirani. Koma akulu awa ndi achisiru kweni. Koma thawa ise pa line osamapezeka pa line. Iwe ndiyo kuchepa kwambiri. Iwe ndi chisiru kwambiri osamapanga try zimene zozo ise. Sazayambireso zimene zozo. Galo wachabechabe. Mangu anyoza anthu basi zazi. Iwe umeona ngati anthu azi kuopa iwe ndiwe ndani iwe.